Táimse ag múineadh Gaeilge don Irish Arts Centre agus don City University New York. Is daoine ó gach chúlra aimseach sna ranganna. Gael-Mheiriceánaigh, muintir na hÉireann atá ag cur fúthu i Nua Eabhrach le b'fhéidir 10, 15 bliain nó mar sin. Ach is dócha go n-éiríonn tú sórt níos Éireannaí nó níos patriotic nuair a bhogann tú as Éire. Tá neart daltaí i mo rangsa agus ní raibh siad riamh in Éirinn agus is cainteoirí líofa iad. Cheapfá go mbeadh, you know, gur as Dún Chaoin iad nó bíonn siad ag éisteacht le Raidió na Gaeltachta chuile lá, Ros na Rún, bíonn gach Céadaoin bíonn rang ciorcal comhrá agam. So ar an Luan bíonn ceithre rang, Elementary Irish 1, 2, 3 and 4 agus ar an gCéadaoin san Irish Arts Centre bíonn rang ciorcal comhrá áit is féidir le gach éinne teacht le chéile is cuma cén leibhéal agus séard a thosaigh mé a déanamh le b'fhéidir sé mhí anuas ná don chéad 20 nóiméad den rang nó mar sin 25 leathuair a chloig cuireann muid Ros na Rún ar siúl ar an web, you know, ar an laptop nó cad é agus ansin bíonn díospóireacht againn so bíonn duine, you know, seasamh suas do Johnny nó duine eile, Róise is cuma agus bíonn díospóireacht idir na carachtair ar fad just chun taispeáint go bhfuil an Ghaeilge nua-aimseartha agus nach gá dóibh b'fhéidir Peig a léamh nó mar sin an fhilíochta. Muna bhfuil suim acu ann. Is fearr liomsa bheith ag múineadh Gaeilge chun an fhírinne a rá i Nua Eabhrach. Mhúin mé é anseo sular fhág mé agus roinnt de na dhaltaí ní raibh siad ag iarraidh a bheith sna ranganna chun an fhírinne a rá agus bhí orthu an Ghaeilge, you know, caithfidh tú an Ghaeilge, staidéar a dhéanamh ar an nGaeilge nuair atá tú i meánscoil anseo agus fiú neart de na daoine a bhí san ollscoil nuair a bhí mé ag múineadh UCD. sular chuaigh mé chuig Nua Eabhrach. You know, b'fhéidir gur thóg siad an rang sin mar go mbeadh sé éasca, bhí siad go maith ag an Ghaeilge, dúirt siad right, déanfaidh mé staidéar ar an nGaeilge anois, ach thall i Meiriceá tá siad sa rang mar go dteastaíonn uathu Gaeilge a fhoghlaim agus tá siad chomh tógtha sin, uaireanta róthógtha agus éiríonn sé seafóideach nó áiféiseach i gcaoi amháin, bíonn siad i bhfad róthógtha you know le Gaelachas ó leprechauns go seamróga agus gach rud. idir an dhá linn. So is fearr liom bheith mar sort tá reception níos fearr thall i Meiriceá do ranganna Gaeilge ach is dócha go bhfuil Éire ag athrú anois agus tá meon iomlán éagsúil buíochas le Dia in Éirinn anois maidir leis an nGaeilge agus i dtaobh ranganna Gaeilge so bheinn sásta múineadh in aon áit. Ach an kindergarten sin rud as an nua, ní dhearna aon duine é sin riamh cheana. i Manhattan agus thosaigh mise ar an gcéad rang kindergarten trí mheán na Gaeilge amháin gach maidin Sathairn so bíonn páistí ó 3 bhliain go dtí thart ar 10 bliain agus bímse ag múineadh sin san Irish Arts Centre i Manhattan. Tá mise ag déanamh an rud is fearr dar liomsa, you know, bheith i Nua Eabhrach agus níl mise chun iarracht a dhéanamh, tá daoine i Nua Eabhrach agus deireann siad gach seachtain buailimse le daoine go háirithe ar meisce i teach tábhairne agus bíonn siad ag rá tá tú ag cur do chuid ama amú bheith ag iarraidh an Ghaeilge a mhúineadh i Nua Eabhrach. You know, cén fáth a mbeifeá, is lost cause é, you know, ach dar liomsa is lost cause iadsan because níl aon phointe chun iarracht a dhéanamh ar meon na daoine sin a athrú mar tá a aigne déanta suas acu. Ach freisin in Éirinn is mar an gcéanna, caithfidh tú, caithfidh meon oscailte a bheith ag duine maidir leis an nGaeilge agus ansin caithfidh tú iarracht a dhéanamh ar, you know, sort an meon sin b'fhéidir a athrú beagáinín ach uaireanta tá sé just ródheacair. So is dócha, you know, má fheiceann daoine in Éirinn, an rud is tábhachtaí, má fheiceann daoine in Éirinn daoine i Meiriceá ag foghlaim Gaeilge agus bheith an-bhródúil as Gaeilge líofa a bheith acu, tá seisear leaids i mo rang agus Gaeilge líofa a bheith acu agus ní raibh siad riamh in Éirinn agus má fheiceann muintir na hÉireann atá lonnaithe in Éirinn, é sin, b'fhéidir go mbeidh bród nua acu as an teanga agus beidh siad ag ceapadh, b'fhéidir, bhuel, má tá siadsan in ann í a fhoghlaim thall i Nua Eabhrach, beidh mise in ann sórt snas a chur ar an Ghaeilge a bhfuil agam, you know, anseo. Tá mé ag scríobh colún dhátheangach seachtainiúil don Irish Echo, an nuachtán Gael-Mheiriceánach an Irish Echo, le 5 bhliain anuas. Is sórt dialann é i nGaeilge agus i mBéarla, just faoi cad a bhfuil titim amach i saol mé féin, i mo shaol féin. i Nua Eabhrach trí mheán na Gaeilge agus trí mheán na Béarla agus bíonn daoine i gcónaí slagáil you know go bhfuil mé mar Carrie Bradshaw ach deirimse leo go bhfuil mé ar nós Bridget Jones is dócha mar nach n-oibríonn aon rud amach dom riamh agus is colún sórt spraíúil é agus just chun taispeáint nach gcaithfidh tú an Ghaelainn a úsáid chun scríobh faoin stair na hÉireann agus an Gorta agus faoi an Tuaisceart agus rudaí mar sin. So is colún sórt éadrom é agus tá léitheoirí, leanúint de léitheoirí iontach maith agam agus you know bíonn gluais freisin so múinimse Gaeilge sa cholún freisin chomh maith gach seachtain san Irish Echo. I gceann 5 bhliain ba bhreá liom bheith fós i mo chónaí i Nua Eabhrach ag múineadh Gaeilge agus bheith an-bainteach le. an Ghaeilge, dul chun cinn na Gaeilge i Nua Eabhrach fós, ach an brionglóid agus an dúshlán mór atá agam ná, bhuel, mo PhD a bhaint amach i gceann 2 bhliain ach freisin bunscoil Gaelach a bhunú i lár Manhattan, áit a mbeadh you know an dalta in ann staidéar a dhéanamh ar an ceol Gaelach, rince Gaelach, an teanga ar ndóigh, ach spórt, iománaíocht, peil Ghaelach agus gach sórt rud Gaelach mar má bhogann páiste ón Spáinn, ón Iodáil, ón Fhrainc, is féidir leo sórt dul chuig scoil le téama Fraincis nó Spáinnis nó Iodáilis ach níl aon scoil, tá scoil Caitliceach ann, deirtear you know sin they're the Irish schools ach níl scoil áit mar áit a bhfuil an Gaelachas mar téarma lárnach den scoil so sin an brionglóid. Is brionglóid iontach mór agus dúshlán iontach mór ach sin an áit a mhaith liom bheith i gceann 5 bliain.